Tervist kuulama Tiina Madise ettekannet Aavikust. Täpsemalt räägime Aaviku vaadetest ametinimetustele ja sotsiaalsetele rollidele. Miks ma neist räägin? Sellepärast, et esiteks ametinimetused on minu põhiuurimisteema, enne kõike vanad ametinimetused Eesti varaseimas leksikograafias ja sotsiaalsed rollid on nende ametinimetuste laiendus, ehk et ma ei erista, õigemini eristan, aga ma ei tee neil väga suurt vahet sisse, et kas pagar on kuidagi teissugune kui käskijal, kui tunnistaja, mis on juhuamet, ja sealt edasi võime rääkida juba rollidest nagu talupoeg või mõni muu. Igal juhul on tegu inimesega, kes midagi teeb või on mingis rollis mingisugune. Ja miks Aavik? Aavikul oli tegelikult päris suur roll Eesti ka nende nimetuste maastikul, nii et seda nii selle vanema kihistuse sõnade puhul, ehk siis nende puhul, mis pärinevad vanadest sõnastikest ja muretest, kui ka sõnaloome alal. Ja millele me tugineme, Tiinaga? Me tugineme siin enne kõike ühele väikesele minikorpusele, mille me Aavikust tegime nende allikate põhjal, mis on digarist vabalt kätte saadavad. Me kogusime nad kokku ja vaatasime, mis me sealt saime. Seal olid tema keeleuuenduse äärmised võimalused, mitmed teised programmilised tekstid ja enne kõike oli seal üks 36. aasta õigekeelsuse õpik ja grammatika. Ja see 36. aastast on meil siin palju näiteid. Ja on tähtis märkida, et see õpik ilmus, selleks ajaks oli Aavik juba haridusministeeriumi haridusnõunik, et ta oli väga kõrgel ametikohal, ta ei olnud enam eksentrikust keeleuuendaja, kes ta võibolla varem oli või nii vähemalt praegu tagantjärele võib meile näida. Ja Aaviku tegutsemise üks printsiip oli see, et iga keel on oma olemuselt puudulik ja keelt tuleks teha ilusamaks ja keelele tuleks anda selliseid väljendusvõimalusi, mida tal võibolla veel ei ole. Et näiteks ka nagu prantsuse keeles on võimalik öelda välja teatavaid asju, eesti keeles ei ole ja tehkem siis nii, et oleks. Ja Antoine Salvin on oma asja eesti keeleses tõlkes, heete tõlkes, suurepärases tõlkes ilmunud käsitluses jaotanud Aaviku uuendused kolme kategooriasse ja leidnud, et nendest kõige olulisematest uuendustest, Aaviku uuendustest läks läbi 50%, mis on väga suur osa. Seal hulgas näiteks mitmuse genitiiv, jalge, silme, lühike genitiiv või ikk lõpuliste sõnade mitmuse osastav kirjanike, omastav, jah, kirjanike, mitte kirjanikkude. See oli aastast 24 või siis det participe, mille emakeele selts võttis lubatavaks 2022. aastal. Nii. Vaatame alustuseks seda vanemat kihistust, keisrit, köstrit, pagarit ja need teisi sõnu. Esiteks oli Aavikul sõna sekka öelda õpetajate kohta, et talle ei meeldinud, et õpetaja on selline mitmetähenduslik, võib olla nii kiriku kui ka kooli õpetaja ja tema leidis, et mõistlikum oleks, et kiriku õpetajale lisatakse eesliide kiriku või siis üldse kasutame sõna pastor, sest soome keeles on pastor ja kuna soome keel on teatavasti eesti keele murre või vähemalt sõike sugulas keel, Aavik olid huvitavad väljendid soome keele kohta, aga saad võist kõik asju võtta, üle võtta ja miks me võist ka eesti keeles öelda pastor hoopistuks? Siis ta rääkis ormimoodustusest. Köster ja keiser sõnadena olid vanad, aga Aavik oma õpikus
toob välja, et poolest teatavatel juhtudel ka köstert ja keisert on täitsa mööndav, aga ainult teatud juhtudel see tähendab luulekeeles. Tavakeeles jäädagu kösterit ja keisrit vormide juurde. Noh, tänapäeval me räägime korstent, muutüvid 2 ja 8. Aga vaat suhkrut on meil ainult võimalik öelda praegu. Suhkurt küll öeldakse, aga ei ole normingu kohane. Ja veel rääkis Aavik, et rätsepa sõna morfoloogia olgu täpselt samasugune nagu on igal teisel sepal, sest see on kuidagi eripärane selles teiste seppade seerias, ainus erand ja see tema mõelest ei olnud väga ilus, et noh, ühtlustagem siis käänakem rätseppane kui teisi seppasid. Ja iseäranis pika selgitus annab ta uss abstrakt tuletise kohta, mis talle sugugi ei meeldinud jälle. Ta ütleb, et see uus tuletis on faktootum, seda on üle tarvitatud, seda on nii palju. Seda oli tegelikult rohkemates kontekstides, kui meie praegu oleme harjunud teda nägema. Küll aga tema pakkus selle asemele välja 2 täitsa enda välja mõeldud liidet, nelv ja neip. Talle meeldis neip endale rohkem ja ametitega seostuvalt autor neip ja õpetaja neip, aga ka isa neip ja ema neip. No talle ei meeldinud ka sõnad loodus ja säädus ja õigus leidis, et noh, kuna paljudes keeltes ikkagi on endale eri tüvi, et miks siis meil eesti keeles peaks olema mingisugune üliproduktiivne usliiteline loodus ja seadus, võiks ju olla ka mingid oma eri tüved, aga ta neid vist, ma ei tea, kas ta pakkus kusagil neid välja, aga vähemalt see nördimus on tal välja nõutud igatahes. Siis veel vanadest sõnadest, pagar ja leivur. No mõlemad on lõpuks taandatavad germaani tüvedele, aga üks neist on just nagu eestilikum, sest tuleb soome keelest jällegi. Leibor on ilusti võetud soome keelest, aga kes ta eesti keelde võttis, meid tegelikult ei tea. On arvatud ja on levinud arvamus, et Aavik võttis, Aavik tõi oma 21. aasta uute sõnade sõnastikus, aga tegelikult juba aasta varem me leiame selle sõna meie maa veergudelt Kuressaare Saarema päevalehest. Ja seal räägitakse juba just kui täiesti loomulikus sõnast leibur, et miks me ometi seda ei kasuta. Nii et siis ei saagi päris selgeks, miks täpselt see leibur või kust ta täpselt tuli või kes ta siis ikkagi tõi eesti keelde. Nii et see ootab veel tegelikult avastamist. Nikker, veel üks selline vana sõna. Vestringil ja huppelil on selline kõnekäänd nikker, nakker, naiste nõu, mis ei seostu kuidagi nikker sõnaga kui tisleriga. Et tekib selline Aavik siis toob selle välja. Aavik ütleb, et nikker võiks olla küll nikker või tisler, ta propageerib siis, elustab vana sõna. Aga vaat see kõnekäänd vanades sõnastikes ei ole kuidagi seotud ilmselt tisleritega. Külli Pillop on väga osavalt teda selgitanud, öelnud, et ilmselt siin on lihtsalt saksa schnick-schnack mängus. See tähendus on see, et naiste nõu ei maksa midagi. Aga noh, jällegi selline seos selle sõnaga on. Nii, Aaviku liidetest. Mitte kõik need liited, sugugi mitte kõik ja lausa isegi siit mitte ükski, ei ole Aaviku enda välja mõeldus. Küll aga ta nimetab neid kõiki oma õigekeelsuse õpikus. Ja teiseks, ta räägib neist eraldi ka oma 19. aasta uute sõnade sõnastikus. Ta toob eraldi välja need loendina, et noh jaa, on see kõige tavalisem tegija tuletis ja R, saksa mõjuline,
aga ikkagi täiesti olemas. Lööper, kiirjooksja on tema pakutud jälle elustatud sõna, sest tegelikult lööperi juures on silt M ja Van, ehk et vananenud ja muretest kuskilt. Nii et mida täpselt Aavik kust sai? Noh, see on hea küsimus, sest eks ta palju võttis muretest malli või, ja eks ta sealt siis leidis asju. Urliiteliste puhul, noh, et kõik need R, Ur, kõik need viitavad mingile täpsemale, konkreetsemale tegevusele või varjundile, et need ei ole jaaga kuidagi võrreldavad. Urliiteliste puhul ta ütles, et need peaks olema vanade tüvede puhul nagu kangur, kangru, aga hulkur hulkuri. Ja täitsa huvitav oli näha, et kalurit esitab Aavik uue sõnana. Varem oli kalamees, aga selle liitega tutvustab teda Aavik. Kujur oli sündinud hilju pisut aega enne Aaviku sõnastiku lisamist Laikmaa, mis pakkus selle välja, ja veel põgur sõna kui põgenik pakkus Aavik välja. Nüüd need niksõnad, nende puhul osastav keda levinud oli A-lõpuline kirjanikka, aga tema pakkus välja, et kindlasti võiks need olla ikkagi kirjanikke, nii nagu me tänapäeval oleme harjunud. Advokaatide puhul samamoodi, vist tegelikult oli advokaata, aga tema pakkus välja advokaate. SK liidetab eraldi välja ja ARD, RD ja ARD. No, et selle ARDiga ta on eriti lahkelt uusi sõnu sisse toonud, nimetanud kõiksugu sõnu. Ja siin, noh, kõiki võib-olla ei nimetaks, aga köönard on näiteks murde sõnanadel välja toodud, laiski viivitaja, kes tööga edesi ei saa. Ja lõdvard on lõtv iseloomuta naisestunud isik ettepaneku staadiumis sõna. Ja lõhvard ja larask tunduvad olevad kuidagi sarnased, aga vat ei ole, sest lõhvard on kohmakas harimata jõhker inimene, kes ei oska end hästi ülal pidada. Ja larask omakord on siis keegi, kes jutustab liiga palju. Nii, veel märkmeid. NNA ja TAR. Oma 19. aasta uute sõnade sõnastikus Aavik nimetab seda TAR-liidet, õieti muuk kasutas seda väga palju, aga üldiselt on see soome keelest saadud ja selleks, et väljendada mingisugust personifitseerida, näiteks suvetar, muretar, rõõmutar ja no siit võib igaüks siis ise mõelda juurde. No tänapäeval kaulitar on vast kõige levinum, aga ta ütleb näiteks muugi tantsitari kohta, et selle tar liitelise ümber heljub teatav snooblik kõrvalmaik ja NNA liiteline tundub soliidsemana. Noh, see jällegi on juba tema siis sellises kõrgemalt positsioonilt öelduna 36. aastal õpikus. Nii, veel sõnu. Erak on temal millegi pärast uute sõnade sõnastikus. Kas ta siis tuletas lõi laena, leidis kusagilt hundsakas ja hundsansakas. Aga no huvitavam võibolla on siin see napakas sõna, see on natuke pääst puudu. Ja poole auruga, see uusal võibolla ja tõki viga, poole auruga võibolla siis. Ja kui meie räägime lihtsalt lastest kui põngerjatest, siis temal on need lapsed lühikesed ja jämedad. Nii. Kokku ja lahku kirjutamise kohta on tal ka just aga ma teist öelda.
ametinimetuste kontekstis ministri härra ja krahvi preili ja rätsepa isand ja sulase poiss. Ja jällegi, nüüd on tema õpikus, aga selle õpiku kohta rõhutan veel kord, see õpik oli mõeldud kõigile haritud inimestele. Ehk siis kõik, kes tahtsid eesti keelt korrektselt rääkida, siis võisid seda õpikut lugeda. Ja need näited on ka seal jälle toodud. Ehk siis kuidagi pidin siin olema segadust, kuidas neid kirjutatakse või tahtis teistelt üle rõhutada, et sellisel puhul kirjutame niimoodi kokku ja genitiivse liitumisega. No tal on eraldi need tüübid kõik veel toodud, ma siin kõigest ei ole rääkida. Küll aga sidekriipsuga kokku kirjutatakse päris nimed ja siin on väga vahvad näited. Hilda Preili ja mu südame Hildake. Ja nii nagu praegu on meil kombeks, et liiga pikki sõnu ei kirjuta kokku. On tal eraldi suvetöö, püksiriie ja hõbekülm toidulüsikas toodud näiteks, mis on liiga pikad sõnad, et neid kokku kirjutada. Ja nii siis, mida Aaviku kohta täpsemalt öelda? Esiteks, miks ta oluline ikkagi on? Veel kord kordan üle, et me võime rääkida küll nendest kurioosetest sõnadest. Lõhvardid, lidrad, laraskid, jõlvendid ja jõlvardid. See kõik on väga tore ja saab naerda. Aga võibolla ikkagi tähtis on see, kui produktiivsed need liited on ja kui tore on minna tagasi tema uute sõnade sõnastiku juurde, kui me läheme sinna uute sõnade sõnastiku juurde tagasi korraks ja võtame siit eest lahti. Tuletuslõpud tegijad ja isikud tähendavad tuletuslõpud. Hur, ar, ard, nd, sk, ik, nik, kas, lane, line ja tar, et kõik need on väga produktiivsed, et tehke selle malli järgi, kasutage neid ja saagu neid sõnu palju ja ilmselgelt neid sõnu on saanud palju, sest need on väga tavalised eesti keeles praegu. Mis ei ole tavalised, mis ei olnud ka Aaviku jaoks väga tähtsad, need ei läinud kasutusse. No ja sõnavaras siis muidugi hästi palju temale omast ja veel kord meie eesti keelde on jõudnud pooled Aaviku kõige olulisemat uuendused üldse, aga tuletusliidetest peaaegu kõik need, mida ta propageeris, need, mida ma ise lugesin ette, peale nende, mis ta kunstlikult lõi. Ehk siis nelva ja neipi meil praegu ei ole ja võibolla on, noh, igaüks siis saab ise otsutada, kas on hea, et me ei räägi praegu autor nelvast ja õpetaja neibist. Ei oskagi seda käänata teeti. Nii et, jah, aitäh. Aitäh huvitava ettekande eest ja nüüd meil on natuke aega küsimusteks, kommentaarideks. Kas tekis mingid mõtteid? Ma küsin siis ise esimesena, et vaata sa mainisid see suhkurt, et see on nüüd, eks ole, taunitud nendest vormimoodustuse variantidest, et kas sa ka tead, et mis ajast saadik see on olnud nagu, millisest õssist alates või? Millisest õssist on see taunitud või? Jah, või et millal see keelekorralduses selliseks? Kas ta üldse on kunagi lubatud olnud, on küsimus pigem. Seda ma küsiks pigem õssirahva käest. Tiina Paet, kas sa tead? Ma tean, jah. Jah, ma vaatan järele. Noh, me ju räägime niimoodi, eks see tegelikus keelekasutuses on. Ja vist on ka arutatud isegi seda, et kas peaks seda lubama või mitte, aga siia nii on leitud, et ei peaks vist. Esimeses õssis 1918 on ikkagi suhkrut ja mingit suhkurt ei ole olnud. Ja tegelikult seda minu mõelest ei ole isegi arutatud.
eelmine nädal morfoloogia töörühmas küsisin tegelikult üle ka, et ega me ei ole ju seda arutanud ja siis ei ole jah, tõenäoliselt seda isegi jutus. Aga isegi arutanud ei ole? Jah, me arutasime seda, et me ei ole arutanud. Aha, okei, okay. Et igaks juhuks täpsustasin, jah. Jah, et see on siis selline igavesti taunitud vorm. Kas on tekkinud küsimusi vahepeal? Jah, nii noh. Siin oli terve rida selliseid huvitavad ametinimetusi, aga kuidas me saan nagu sellest sotsiaalsetest rollidest aru, et kas see Aaviku pakutud need igasugused, me mäletab, mis need olid, need lakardid ja asjad, et kas, ütleme, kui seda RD liidet või seal tänapäeval pigem me peame eks ju mingisuguseks halvustavaks, et kas see tuli seal ka siis ikkagi, et ta ikkagi nagu pookes selliseid halvustavaid tiitleid, või sellist halvustavaid liiteid tekitas sinna nii-öelda. Jaa. Tegutses selle nimel, et saaks halvasti ütelda. Täpselt nii. RD on paha, inetu omadus või harjumus. Mm-hmm. Eks siis, kui see jaa liide ta toob välja, et see on nüüd see kõige üldisem ja tavalisem ja neutraalne, siis kõik need muud on mingi erineva varjundiga, mis miski. Et urri puhul on amet elukutse lihtsalt nagu kangur või muud sinna, eks ole, funktsioon riist, vedur, tegur või siis alaline omadus, enamasti halb omadus, hulkur, nuttur või riimur. Riimur on halb riimi ja halb luuleta ja et ta ikkagi värvis neid kõiki neid kuidagi ja ard on tõepoolest mingisugune negatiivse varjundiga. Kõik lobardid, õgardid, kisardid, jahvardid, kaltsardid, ulardid, tal on neid palju ja ta on väga produktiivne nende. Võite, miks jah, et miks tal selline kibestumas oli, et neid positiivseid sõnu nagu liiame kuidagi vähem. Ma mõned üksikud on ju väga hästi teada, nagu see jaunis ja igasugu, noh, tal on muidugi positiivse sõnu ka, aga ise ära, niis kerkib, jääb silma ikka see, noh, need, kuidagi need markantsemad, need lõhvardid ja jõlvendid jäävad silma.